Оста, оста, кӕд кӕдӕм лизут дугъон бӕхыл. Адӕймаджы сӕрын куы рфӕнды зӕронд кӕнын, та уӕд райдайы. Раст мыссыма сӕсгомыл дымени сок-соккатилу къорликфаткота сожынан хумбокутта хохамын цылдмын ныччины уавашта мара сухчаском шаявгъаудан цылынан. Ай разман базары усфидистар бакодта. Зӕгъын дӕхи сӕсгоммӕ кӕс, раст шыма зӕгъын тӕтӕйрагӕн тӕрхӕджы быны науӕ шыбадырджан баззайы. Хауымӕ фыддӕрын цъылд дӕхи сӕсгом ку, уӕд кӕй сӕсгомыл худыс? Дӕлӕ зӕгъын мушкеличмӕ кӕсӕн балхӕн ӕмӕ хау ма кӕс, мӕ дӕхи фенай. Саг зӕгъын кӕсӕнмӕ кӕсгӕ, дӕ сӕстӕ виппайд ма байгом кӕн, розӕн дӕхи уындӕй дӕ зӕрдӕ исты кӕнджени, мӕ искӕ хус фӕуджынӕ. Шыма зӕгъын дӕхи сӕсгомыл тъанкъотӕн ученьо тауди. Уӕртӕ зӕгъын тоджикты боххуырсымӕ дӕнӕй оцивай бойсӕрдуй подкрем. Дӕ сӕсгомы ӕнцъылдтыты фокрем зӕгъын дӕлӕ Бӕззоти Сидоры бензовозы куы нӕ босӕвджени, уӕд зӕгъын кӕй ӕнцъылдтытыл худыс. Кӕс-ма дам, кӕс осусмӕ. Хъӕуы сылгоймаг уӕвгӕ дам шайсинтӕ ныззылдта, диссаджы афишатӕн дожӕн дам дын сты. Вӕццӕгӕн дам дыссӕм театр афишатӕн дожӕ Герсон никуы фӕкомкоммӕ ис. Зӕгъын тагъддӕр сӕ сис, ӕндӕра дын искӕй къӕхты бын ныцъистӕджы сты. Мӕ дам мӕ сохаут. Зӕгъын мӕ цинтӕм хӕлӕггӕнгӕ дӕ цъӕх сӕсты гогутӕ мӕ дын дӕлӕ базары рахизӕны кӕйдӕр ӕрдӕг ӕууӕлд жувачка чъивисур рыджы ратул-батул кӕнынц. Дӕ чъылдымы стджытӕ зӕгъын, дӕлӕ зӕрдкъуфтӕ дыууӕ къухы хырхы дӕндӕгтау хӕрдмӕ куы ныхъхъил сты. Уӕд зӕгъын, кӕуыл худыс, уӕртӕ зӕгъын, нӕуӕг дӕр искӕй секъеххинд уӕддӕр балхӕн. Цыма ды зӕгъын, дӕргъӕвс искӕй марды зӕппадзӕй хостурастын хай хуызӕн у. Афтӕ нӕ хъуыд. Афтӕ йын хъуыди. Фӕтӕрсын мӕ кодта ӕртынӕвдӕм азы НКВД-йы зӕрдхӕссӕгау сусӕгӕй сӕрбахъуызыдта. Уый зӕгъын кӕд мыййаг дӕ урок ахуыр кӕныс мӕ дӕ ма бахъыгдарон. Ӕмӕ хуыфгӕ уӕддӕр скодтайс. Уымӕ мӕм хуыфын нӕ сӕумӕ, ныр дӕу тыххӕй хуыфын райдайон. Чуммӕ сыхаг хамуазал у мӕ уыцы сылгоймаджы фӕндиаг фӕуджынӕ. Стӕй мӕм гуырӕнбонӕй дӕр хӕйттӕ ис. Хасан йӕ гуырӕнбон арӕзта мӕ хӕйттӕ ӕрбарвыста. Сом, сом мӕ уымӕ ныхӕстӕ кӕнӕм. Чидӕр дӕ фӕхъыг кодта мӕ сыхаг. Hol ez ахӕмтӕн куы мӕсты кӕнӕд афонмӕ гостӕр нал уой. Зӕгъы мӕнӕй, кӕд лӕг уыдис, уӕд ын чи зоны йӕ хурх ралыг кӕнынмӕ нал сарӕхсон, фӕлӕ йӕ йӕ бичъы сӕрмӕ хырынкъайӕ барӕмпъузон, уымӕ сарӕхсдзынӕн нырмӕ. Афӕстаг рӕстӕджы нӕуи дӕр Цӕгат Ирыстойнӕм ӕрцыдис уыцы мода, ӕмӕ кардӕй рӕмпъузын райдыдтой нӕ фӕсивӕд кӕрӕдзи худинаг. Уымӕ кӕд сылгоймаг уыдис, уӕд та низты рӕвӕгау маст скӕнун, уый дӕр мӕ бон у, зӕгъы мын ӕй. Фӕлӕ дӕлӕ ибон базары иу ус мын бафидис кодта, сӕ хуызӕн фыдхъуындон дӕ. Пъатон носыны ӕмӕ мӕ сыхагӕй стырдӕр фынджы никӕмӕн ис. Ӕсӕг фондзаздзыд кусӕрттаджы хуызӕн комкоммӕ бакӕсгӕ, фӕрсырдыгӕй бакӕсгӕ та цъойнаг стыр картофы хуызӕн. Мӕ фынджы кой та чи кодта? Дӕ фынджы кой дӕр джевет. Кӕсӕй ӕрхостай? Но, но, ӕз нос, та кӕсӕй. Йӕхӕдӕг ахӕм мӕллӕг уыд, ахӕм мӕллӕг. Зӕгъын, инджынтӕ дӕуӕн се хуысау дӕтты, фӕлӕ, зӕгъын, иу доширак дӕр никуы бахӕрыс, мӕн йӕ фӕстӕ чай баназуагъылы чай. Дарддӕр, дарддӕр мӕ сыхаг. Зӕгъын, чом нӕхимӕ. Мадам, мадам. Зӕгъын, ма базивӕг кӕн, росунӕ, мадам селяваттӕр фӕкӕсун. Мадам. Журнимӕ баососылӕг. Ӕмӕ дам дын мӕллӕгӕй дӕлӕджы куы байсон, уымӕй дам нӕ тӕрсыс. Зӕн кӕд дӕ фӕнды, уӕд абон дӕр ӕм осумӕ ды зӕгъын одиколон мӕ носки торвитджынӕн. Мӕ дам дӕлӕг одиколоны хъӕстӕ никфӕси. Зӕгъын одиколоны хъӕстӕ фӕси, фӕлӕ зӕн мӕллӕг устыты бирӕ уарзта. Мӕ зӕн куы базон, ӕз дарвыстон уырдӕ, уӕд мӕ зӕнгалы бузныг фӕуджени, зӕн барастры пуштайвыл мӕм телныччӕвджени, фӕбузныг та мын кӕнджы зӕгъын. Мӕн тыххӕй йын ницы загътай. Дӕу дӕр дӕ фӕнды. Уыцы сылгоймагӕй дын зӕгъын. Мӕ мӕнӕ дӕр модресӕй бафарстон, ӕдӕр мӕ сыхӕгтӕй, уӕдӕ фыдуындмӕ рахуыдта. Дӕу? Уӕдӕ чызгӕй мӕнӕй рӕсугъддӕр чи уыд? Ничи. Чызгӕй мӕнӕй нӕзивӕгдӕр чи уыд? Ничи. Чызгай мӕнӕй сӕрдагдӕр чи уыд? Нич. Уӕд обон мӕнӕй фыдуынддӕр ничи у. Нич. Цы добы? Еды, куыннӕ у бирӕтӕ сты дӕуӕй фыдуынддӕр, дысӕй фыдуынддӕр. Ды мӕнӕ диссаджы рӕсугъд сылгоймаг дӕ. Ӕз-иу хъазты куы ракафыдтӕн, уӕд-иу лӕппутӕ хӕлиузыхӕй кастысты. Мӕ уындӕй-иу сын тахикардиаг фӕзындис, дӕлӕ ма дохтуры Светъайы бафарс зӕрдӕты дохтур ын драймемджы шалӕй баластой. Уымӕн ницы зонын, фӕлӕ куы рсыдтӕ, уӕд мӕй фӕстӕ де фсин рынчындонмӕ кӕй бахаудис, мӕхӕдӕг йӕ аластон уӕрдоны куыфыл Къуайсайы рынчындонмӕ Ульянамӕ, уый хорз мӕ зӕрдыл лӕууы. Сежурес. Зӕгъын, ӕвзонг кодта дӕ кӕсӕнсӕстытӕ дӕр рӕсугъддӕр уыдаиккой уӕдӕ Ма взонгӕй сӕ кӕсӕнсӕстӕ дардтон. Ортӕ хъугдусагӕй куы куыстон, уӕд фӕдӕн афтӕ. Хъуг мӕ разӕвӕд кодта ӕмӕ мӕ сӕйраг нор фӕхъыгдард. Алчидӕр мӕм дыгӕйттӕй зынди. Иу хатт мын райкомы фыццаг секретар сыгъзӕридоны тылд сахат бахаста. Мӕ зӕгъын йӕ фаззоны фсымӕры та йемӕ сӕмӕр бакодта. Науӕд мӕ зӕгъын дыууӕ сахат та сӕмӕн хъӕуы. Фондз мӕ ссӕдз хъуджы дыгътон мӕ сӕ дыгъд фӕлӕ сыл ногӕй разылдтӕн. 10 мӕйы мӕм дыууиссӕдз хастысты. Ху-ху-ху-ху. Зӕгъгӕ ма ирын дӕр афтӕ дӕ уӕддӕр хуыздӕр нӕ уаид, уӕд дын уаид дыууӕ сыхагы. Иу ӕз Ладикъо, иннӕ та Мӕхалди Хома, Ладикъо-къо. Уыцы усы мӕстытӕ дӕр дӕхицӕн ма райсын кӕн, лӕг. Нырма дӕр хуыцаубонӕй ирынмӕ цъӕхарт хъазын. Дӕ хорзӕхӕй ма ныггуыпп кӕн, ма ныггуыпп лас, мӕ цъиритӕ басудздзысты. Мӕнӕуи сылгоймӕгтӕ афтӕ куы нӕ фӕхыл кӕнынц, уӕд уӕм срад. Ӕниу сылгоймӕгты хӕлмӕ кӕсын бирӕ уарзын, уым куы фӕуыдаин, хъарабахаг уасытӕ сӕ цуры ницы вӕййынц. Базары сыхтытӕ нӕ кодтой. Адӕм мӕм рады слӕууыдысты. Уышы ус сӕ разӕй. Они дам все мои. Зӕгъын, адӕмӕй зӕгъы сӕви сыхтытӕй, сыхтытӕй дам адӕмӕй та дам сыхъавын. Ӕмӕ зӕгъын, дӕ фӕстӕ чи лӕууы, иу ӕмӕ ортӕ къухы сывӕллон дӕр куы ис, уыдон та мӕм зӕгъын еды тыххӕй лӕууынц. Кӕсӕнсӕстытӕ кӕсы оптикӕйы балхӕнынмӕ афӕдз мӕ цӕстыты тыххӕй Къостазомӕ салхат бацӕуын, ӕви бафӕрсыны тыххӕй мӕм зӕгъын лӕууын роды. Уыдоны дӕр зӕгъын, сыхтытӕ хъӕуы, сыхтытӕ. Э, кӕй тӕрсын кӕныс, зӕгъын? Чи дӕ тӕрсы, чи зӕгъын? Зӕгъын, они мои сыхты сири. Кӕмӕн даю, уымӕн хочу. Вот так, раст ын нӕ загътон. Зӕн дыууӕ сӕрӕй фылдӕр никӕмӕ ратджынӕн. Мӕ фыдбылыз тохоста хӕм дӕлӕмӕ. Фыртохтагъдӕй мӕ Тъотъошы дискытӕ дӕр афӕлдӕхтон. Тъотъош афтӕмӕн ӕмӕ дам мӕм зухрама акбары дискытӕй дыууӕ уыди, мӕ дам сӕ къӕхты бын ныцъӕл кодта. Ентъо дам мӕм хъуымӕ устытӕ лӕбурой уый тыххӕй. Омӕ йын сӕ ды дӕр радтай, сӕ тыххӕй дӕ нуӕрттӕ хӕлдтой мӕ сыхаг. Ӕмӕ ин адӕм тӕригъӕд нӕ уыдысты. Хосы ус сӕ куы хостой, тосы кърисомӕ сӕм иохӕм оргъбофтавгӕ фылдӕр куы кодтой, уӕд радыз мӕм чи лӕуд, уыдон тӕригъӕд нӕ уыдысты. Уый тӕригъӕд кӕнын ма куы зониккам, Сосинка, уӕд нӕ сӕрд бирӕ хуыздӕр уаид, фӕлӕ алчидӕр йӕхи уды хъӕзныгдзинадыл тыхсы, алчидӕр йӕхирдӕм ссивы. Нӕуи йын аккӕгтӕ фӕдӕ, аккӕгтӕ йын фӕдӕ мӕ сыхаг маладец, фӕлӕ нӕуи афтӕ бынтон мӕллӕг уыдис уыцы сылгоймаг. Кусӕрттагӕн мӕ нӕ хъуыд, мӕм лӕмбынӕг нӕ кастӕн, мӕ бӕстӕттӕ нӕдӕр ӕй боргӕс кодтон. Ой, чи зоны, ӕвсы сыхтытӕ дӕр хӕрынӕн хъуыдысты, уӕд ын сӕ радтаис. 200 кило сыхтуан чох хӕрынӕн нӕу. Алкӕй фаг дӕр систы. Уӕртӕ уал зӕгъын, зӕронд сылгоймаджы рауазут. Херын та зӕгъын, лӕджагимӕ чи лӕууы, шы зӕронд лӕджы. Херын та зӕгъын, мӕнӕ мӕ пъастон Никлинд Газзат Алихан ӕмӕ мӕнӕ фӕлмӕн сых, дӕндӕгтӕй зӕгъын нӕма ис. Театры арӕзтадауы цӕсгомсӕг кӕныны хъуыддаг ныддаргъ ис. Зӕн Алихан дӕмӕн та сыл кӕсы подрядчик кусы. Сӕ фарфорӕй саразыс ӕви пылыстӕгӕй? Ӕмӕ дам мын Казахстанӕй теуа чъылдымыстӕг рарвитинаг сты Сасинка, уымӕй дам дзӕбӕх ссӕуы. Фыццаджы сывӕллонимӕ чудумӕ радтон, сывӕллони куы ныссин кодта, иу кило тойн афтӕ радтон нӕхсайӕ. Зӕгъын, Хуыцау дӕ хорз хъӕуы хӕдзарады министрӕй басгуыхын кӕнӕд хъӕбул. Зӕгъын, ӕз ӕй норрийафджын, фӕлӕ нӕм уагъылы мӕхсынцъиа дарддӕр ме снистытӕ ды уӕддӕр фӕзынын кӕн. Каста, зӕгъын, гӕбул дӕ мады дыллӕгтӕ сӕ быны фӕсай кодтой бынӕтты сыхтыл хӕнгӕйӕ. Ай, уый дӕр та Сосинкъаусы бынатмӕ куы схиза, уӕд та хуымгӕнӕн трактортӕ Уырысы 400 минӕйыл хӕнджынис, ам сӕ Чъребайы та милуантӕй оформит кӕнджынис. О, ӕмӕ канд уый нӕ, имӕ афтӕтӕ кӕй кӕнынц. Нӕ хъӕуы хӕзарад дӕр аумӕн фӕйлауы, гье! Хӕхбӕсты кой нал кӕнын, фӕлӕ быдыртӕ дӕр ысхъӕд сты. Ысхъӕд сты мӕ раздӕр-иу нӕ фыдӕлтӕ куыд ахутӕ кодтой, тӕрсын, нӕ байзӕддаг дӕр афтӕ ахутӕ кӕнын райдайджын быдырбӕсты дӕр. Нӕй бафӕлладтӕн хъӕуты сӕргӕ, фыдӕбон бирӕ. Ӕстӕй тӕрс, арсӕй тӕрс, бирӕгъӕй тӕрс, дурӕй тӕрс, горӕтонам соколтӕй байсок. О, уӕлдайдӕр джы фӕсхӕст бирӕ рсыдис. Чъребомӕ къомол изур. Ӕмӕ джы шы кусджы. Мушкелич мшолдар хотта загъта мӕ дуканимӕ дам дӕ монекъерӕ райсджын ӕмӕ дам тротуарыл лӕуджынӕ, иу шогыл дам дӕ ведра уыджени цъылынимӕ, иннӕйыл та сӕвӕг ӕмӕ быронкалӕн. Мӕ дам и тротуарыл кӕддӕрты иуырдӕм азилджынӕ, иннӕрдӕм азилджынӕ. Зын куыст нӕу. Ныр бакӕсы мӕ дӕумӕ, мӕ дӕ исчи фӕтарст. Ӕз дӕр ын уый загътон, ӕмӕ та тротуарыл лӕугӕ исчи федтон ӕнхъӕлӕджы иу къухы ведра, иннӕ къухы сӕвӕг мӕ исчи фӕтарст, мӕ рынчындонмӕ бахауд. Бауырныдтон дӕ Сосинко, мӕхӕдӕг дӕр дам трассӕйыл бирӕ фӕлӕууыдтӕн, къуыззитт кӕнӕм мӕ лӕзӕгимӕ, фӕлӕ дам мӕ уын дӕ рынчындонмӕ никуы ничи бахауд, хаттон сын мӕ фенд ӕхсызгон нӕ уыд уӕддӕр. Сосинка ма фӕтахт горӕтмӕ ссӕуыныл, мӕнӕ ма мын мӕ нӕхи фудинаг кӕйдӕр ныммузы, ӕмӕ чи зоны мӕ хъуыддаг фӕраста, уӕд дӕуӕн дӕр фенчондӕр уыджын, ӕмбарын ӕй, бирӕ фыдӕбон кӕныс, дыууӕ хӕдзармӕ кӕсыс цымӕ. Ӕмӕ ма хъӕутӕм дӕр чи мой кӕны, искӕуыл дыууӕ сӕр ис, уӕлӕ нӕхи Федыртӕ чынджыр кодтой, раскъӕфтой ӕмӕ сын дыккаг бон алыгъд. Заргъы фӕстӕ дам хъӕбылтӕ куы федтӕттам, афтӕ вай-вай сколка бройлер цыплят. Уырынмӕ дам йӕм сыхӕгтӕ чи басыди, уыдонӕн та дам сӕ нӕмттӕ кошмартӕ ӕмӕ ужастӕ хуыдта. Изӕры дам хъуццытӕ кӕртмӕ куы рбацыдысты, уӕд дам фӕсур, хъӕуы фелсыр дам ӕй та хӕрчъисын кодта, йе муд дам нал сыд. Ӕмӕ ма дам байрагджын бӕх йӕ цуры куы ныммыр-мыр кодта, уӕд дам гӕдыйау сыхӕгты ӕнгуз бӕласы сӕр фестади, уырдыгӕй та дам ӕй ӕмчесыр иста стыр кӕронӕй. Уӕдӕ чи ма мой кӕны хъӕутӕ? Федӕры фыдыхудӕр домӕ уынӕг ӕрсыди сыхаг хъӕуӕй, мӕгуыр дыууӕ цинӕй рагӕй чи у, мӕ домӕм куы рбасӕччыд, уӕд дам афтӕ, ой та дам мӕм пингвин сырбакӕны, пингвинтӕ дӕр дам дарут.